Pelaku pencurian mesin diesel dan gabah hasil panen padi milik petani yang diletakkan di pinggir jalan di Kabupaten Bojonegoro akhirnya diamankan Satreskrim Polres Bojonegoro. Pelaku pencurian tersebut berinisial BI dan S, berasal dari Desa Malingmati, Kecamatan Tambakrejo, Kabupaten Bojonegoro. Menurut Kasat Reskrim Polres Bojonegoro, AKP Rivaldi Hanggaputra, saat melakukan aksinya pelaku menggunakan mobil pickup dengan menyasar gabah petani yang ada di jalan. Bahkan dalam melakukan operasinya, pelaku BI dibantu satu orang temannya yang saat ini masih DPO. Dari hasil penyelidikan diketahui komplotan BI pencuri gabah dan mesin diesel ini sudah melakukan pencurian di 10 lokasi, diantaranya Kecamatan Ngasem, Kasiman, Padangan, dan Gayam. Ini kita mengundang rekan-rekan melaksanakan press release kaitannya ada beberapa kasus yang kita ungkap terkait dengan pencurian gabah yang marak terjadi, kemudian juga pencurian mesin diesel. Siang ini ada 2 tersangka yang kami amankan, ini atas dasar LP kejadian pencurian gabah di TKP di Jalan Raya Desa Tanggir, Kecamatan Malo, Kabupaten Bojonegoro. Ini yang kita monitor ada 4 TKP, semuanya dilakukan oleh saudara BI ini yang juga melakukan pencurian gabah, dibantu dengan rekannya yang melakukan penjualan itu sebagai penada adalah saudara S. Saudara S ini petani, alamatnya di Desa Gamongan, Tambakrejo juga. Dari semuanya? Kerugiannya kalau diesel ini kita prediksi total dari beberapa TKP ini sekitar 50 juta. Untuk gabah itu dari 10 TKP 70 juta. Ini pemain lama atau pemain baru? Ini keduanya belum pernah dihukum. Total kerugian yang berhasil dicuri tersangka kurang lebih dari kasus pencurian gabah adalah 70 juta dan pencurian mesin diesel 50 juta. Atas kasus itu, kedua pelaku dijerat pasal 363 ayat 1 KUHP dengan ancaman kurungan 6 tahun penjara. Afrizal Ilmi, JTV, Bojonegoro.